Atu i na bia na vun telhmi kum khat a hung thlen i thi camtuak ti thlan an kan kalpi lengmang i vok hna an thah ṭhan i thlacamnak an kan tuahpi an kan tuahtermi khi zeitindah nan ruah ning si ti khan an pahnih kha vun vun vei ve hnik tuah law tahchunhnak ah ka mekhun kha ka vun sauter deuh si ahcun an thih lio ah khan an philh khawh nakhnga ding kha kan hei chim hna i kum khat a vung thin ṭhan i thlacam an kan tuah ṭhan. Kei a caan ahcun ka tong pa ve ṭheo i phungchim awk i ka hngalh phungchim awk ding i Baibal cacang thim awk ka hngalh lo cemmi cacang cu caan cu mi khi si kaw nan nih ta nan tong bal in Baibal cacang kawl na cun nan i harh ve maw maw a tampi ko dah zei zei khi dah nan tipi hnik ṭhan mi hna ka si mi khi kum khat an vung tlin i thlan an in kalpi ṭhan hna i pumhnak i phung nan chimmi khi zei khi dah nan kawl tung a si khoika khin dah ngaihchiami chungkhar kha nan kalpi ṭhan hnik hna ti kha nan pahnih vun ka let ve hnik tawl law. Mah hi thil hi Laimi nih kan tuah ngaimi thil a si i vok hna va thah ṭhan, thih camtuak ah biatak tein thlan ah vai pumh ṭhan, i thluachuah hna va pek ṭhan le biatak tein tawlrel khi a um ngai i na chim bantuk cun har cu a har ngai ve ko. Asinain Baibal rel awk tu cu a har lem lo. Zeicahtiah cun an thih rih lo caah khan ruahchannak ṭheo kha kan hei chimh ko hna i zumhnak kan kar hlan ding si hei ti lawng kha kan va chimh hna i nan ngaihchiat zungzal hna hi a hmaan lo dawk aw zumtu nan zum lotu nan lo sual lai hei ti bantuk te hna kha thazaang cu kan va pek tawn ko hna i i kan kal khi cu kan va kal pah zongah pumpak in chungkhar in e ka pa ka ngai ka nu ka ngai ka unau ka ngai kan va ti ahcun a thlan te va hmuh ta ti kha cu minung kan si caah caw hmanh nih an thihnak nih nang te cu an va theih i saram hmanh nih an theih cu mu ma caah cun minung te va si ahcun maka kha kan lung ahcun a chuak peng ko lai kan thih tiang. Asinain va ngeih peng i va ṭah ṭhan i a hram in caw va thah ṭhan vok va thah ṭhan biatak te i va ti ṭhan ding kha cu zumtu nih hin kan si awk a si ti lo tiah kei cu ka ruah. Cucaah cun vok va thah ṭhan i thlacamnak tuah ṭhan i kum thih camtuak fatinte kum khat kum hnih kum thum a ti kha khakha san a tlai bak lomi a phi a um lomi Baibal zong nih a kan senh theng lomi mithi zun ngeihnak i khati va um peng kha zumtu nih hin kan hman awk a si theng lo ti kha thazaang vun pek ka duhmi si. Cucu na kan hal duhmi a si ko lai i tiah ka ruah i nangmah zong nih cun van chim dih la la kan nih kan ruahmi cu ma cu si ko sia pawl zong cu van chim ve tuan lo ma cu. Ka vun leh ve tuah voi khat na leh na si. Atu ka pa chim bantukin vok va thah i kum fatin te tuah kha a tuahtu lei kap in kan ngai ṭhan philh lonak ding ca ti phun an tuah si khan cun a hmaan lo ka ti tuah ding si lo ka ti zumtu ahcun nain keimah nih ka himer piak mi hna ton mi hna le khi cu zeitin a si tiah cun kan pa thi kan pa thi hnu zongah kum khat tiang pa bik loin khua kan sa kho te hnga maw tiah kan rak ruah lio caan zongah Pathian nih kum khat tiang pa bik te lo zong in lam kan hruai ko caah kan i lawm tuk tinak lei lawmhnak bia chimnak lei ah khan pa bik tel lo zong in kum khat kan liampi cang kum hnih kan liampi cang lawmhnak bia hun kan chimpi u tiah pastor an kan sawm le vei phun ah khan ka hei mer piak hna i thawngṭha chim zong ah khan khat ti lei khan ka chim tawn i mah belte cice tuk in vok hna va thah le ka hau lem lo ar pakhat te hei thah i tikin lawmhnak bia kan chimpi u timi lungput he sia khan cun a ṭha ko tiah ka hei ruah cun thlan lei va kal kha cu an kal cang hnu ah khan cun anmah lawng in thlan i va ṭahternak cha cun pastor nih va kalpi i va hnemh deuh zong kha an ngaihchiatnak a ning deuh hnga lo maw ti khan kan hei kalpi tawnmi hna si ko. Anmah lawngpi an kal khan cun an ngaihchiatnak hna zual deuh chin sual lai tiah. Kan i Laimi cu Laimi lawng si loin aw Laimi hi bikin thawngpang ai thei cemmi Laimi hi thawngpang kan i thei tuk i mi kong kan hlan i thawngpang kan i thei tuk i media rak um hlan zong hin thawngpang ai rak thei tukmi kan si. I pakhat nih kum khat an tlin i thih camtuak an tuah tikah atu ahcun nang na ti ahcun na ti ning ahcun kan pa um lo hnu zongah Bawipa nih kum khat chung a kan liampi i ti lunglawmhnak lungput he thlan a kalmi le sa thatmi le thlacam a sawmmi hi cu nangmah nih na hei hmuhpiak hna nak ah khan a si lai tiah ka zumh i mah cun thinlung cu aa si hrimhrim lai tiah ka ruat lo. An chimmi hrim ah hin kan pa thih kum khat a tlin camhtuak thlacam tiah an ti peng tikah keimah duh ahcun hi bantuk hi va um ti hlah sehlaw va um ti hrimhrim hlah sehlaw amah belte atu na ti bantukin kum zeimawzat tlin hnu ah kan pa a thihnak kum zeimawzat a tlin hnu tiang zong Bawipa nih lam a kan hruai i ti kha ni Pathian thangṭhatnak program kan va ngeih tu ah khan cun zei paoh va tuah kha poi lo nain thih camtuak kum khat a si hei ti lung va hno tha lung va hno ṭhan phun thlan i va kal i thihnak kong i thar va chuah phun hi cu tha i pek lo deuh ding ah hin keimah pumpak ani cun ka vun duh ngai. Zeicahtiah cun vawlei ah hin rianṭuan ding a tam tuk zumtu nih kan rianṭuan ding hi a tam tuk. Makha pawl nih khan rian khan a chuh dih phaisa zong a chuh caan zong a chuh zeizong vialte kha a chuh dih cu makha pawl nih khan makha pawl a si lomi tete kan tuahmi nih khan a chuh i makha nih khan dawkaw a simi rian kha a kan ṭuanter tawn lo cu ti khi keimah nih ka hmuh ning tawite vun chim chap ve ka duhmi cu si. Kan biahalnak chung zongah aa tel ve aa tel ve lem lo na chim bantuk khan Laimi nih hin an hmaan bak lomi kan tuah ka timi cu lungdonh ti bantuk. Mah cucun atu i thih thih hnu thih hlan i thlan ser hei ti bantuk thih camtuak i vok thah i he tiah va ti cun zei santlaihnak a ngei hua lomi ramlak i lung kan va donh i chia kan thah caw kan thah vok kan thah i paisa tingkul 30 hna kan va chiah cu i chungkhar nih leiba rai ma he zong um pah a rak si tiang i pacan vai cu i kan tuahmi hi khuachia hlennak bak tiah ka timi si. Cucun Laimi nih kan tuah bak lo ding ka timi cu kan pa philh lonak ti si ahcun philh lonak thil dangdang hi rian ṭha tampi um inn fate zong va sak khawh si cun pakhat khat te zong tuah khawh si i lung va donh rumro i ma cucu atu hoi na cu lam lam chutnak ah ma ṭheng nih ma cu lungdot vialte cu a non dih cang i caw le vok kan rak thahmi vialte hei cu ma kha ṭheng non awk ah khan lamthlang ah an tla dih cang. Cucun thih hlan thlan ser hei ti bantuk te hna hi Laimi nih hin Pathian kan theih hlan ah kan rak tuahmi kan rak sunsak tukmi pasawm re le hei ti le hi minthannak le ruamkainak le thang i chuahnak thil vialte kha mi bantuk an zumtu nih thli tein Satan nih a kan hlen i kan tuah ṭhan tik i cu ka hmuh ko cu. Ma caah cun mah hi thil hna hi zumtu nih cun fak piin kan ṭhial awk a si. Thil ṭha tuah ding tampi tu hi kan tuah awk a si ti khi na bia par ah khan kan biahalnak zong a si lem lo nain Satan hlennak a si tiah ka hmuhnak kong kha ka hei peh piak a si.